Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík Julai 2025, bucbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Raciyar mazé dhoóñr uggúa búsalonor karone becá-becí hóti óiye dé zana giyé. Arkanor Cópru thoónot Mog bagi militeri larái bondó tákileyó militeri sorkare manúic asé dé elakar mazé drum loi hámla gorédde zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militeri laráiyonor fore ehón manúiczon becá-becí hána faní loi hoctho fadde zana giyé. Arkanot Mongdó Busidhongor mazé duággua Ruáingga asé dé iínoré Mog bagiye becá-becí zulúm gorédde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uggúare céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Aijja 30 tarík Julai 2025-ot Raciyar thaim 11ta 25 minitor hikká Raciyar decór fuk mikká Kenca Kacói hoóde dhiya híbar mazé 8.7 megnitiyut loi dhoóñr uggúa búsal giyé dé héçe becá-becí górbari ókkol hóti óiyoré manúiczon hodún moijjé ar hodún gáil óiye aij foijjonto riport bair ói nuaiyé. Becá-becí búsal óiye dé híyanolla Pesifik sumúdarattún boro uggúa sunami óibar acá asé dé yían Molewasa ejensittún cótorko gorí diyé dé zana giyé. Arkanor Cópru thoónot Mog bagi militeri larái bondó tákileyó militeri sorkare kissú tuakka nogoríyoré pablik asé dé zagar mazé héndilla farat, bazarot, kiyangot drum loi piling loi hámla gorédde hétolla abaró Arkanor Cópru thoónot larái cúru óibo dé yían loi pablik ókkole becá-becí dhorot asé dé zana giyé. Arkanor Cópru thoónot Mog bagi militeri laráiyonor fore ehón Arkanot asé dé pablik ókkol hána faní loi becá-becí hoctho fadde zanaiyé. Hás gorí militeri sorkare Rengunor hikkat Arkanor mazé malamal aiyé dé híino bondó gorí raikké ar Indiya Bangladec loiyoré Arkan loi sífare bondó asé dé yían loi Arkanot manúic ókkole becá-becí hána faní loi hoctho fadde zanaiyé. Hás gorí Arkanor Mongdú Busidhong thoónor mazé hoiggúa Ruáingga musúlman asé dé hítararé Mog bagiye gór duar hári loiyoré becá-becí zulúm gorédde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uggúare céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.